Mane hedi birik sopiklo man, pulo birik dhuniya pajum sok ante. Laso hemsi nalong kam paklem bomlo jo, mistri atum hedi, amatsi. Hello everyone, pini akimi video lo, aphrangsi kardom pajir-iklo, kardom. Lalo pini ke puthot neli video vangthu lake niphli nipho pen aphi lo jo. Alam abang ke hedi non along ke neli testame apor avepin kam ke-ong hem hedi, hem asai ke-ong pen hedi. Alam abang ke la hem sitame ke-ot jo, mane arjuding klui pen aphi mistri atum sitame vangthulo, lapen ke nelitum si han an sitame tun pipon, pachopon, yal hedi amatsi, latum aphan sitame lang nangkok, amatsi neli te vlog sitame vangpor avepin anlo, lapen ke neli sitame tumi dik 1 tarik pen ke school sitame helat nangkoklo mati di, school sitame dun nangkoklo, amatsi neli te apor avepin lo vlog abang aphan lasi non abang ke ako chengpon thupo pu al hedi lasi pedap sitame PPC neli latum aphan sitame kam klem atum aphan sitame an han pachopon ma jat ma lasi pini daily vlogs nanglitum aphan paklangpon-ikpo. Lasi non abang ke neli aphrangsi adap pen pulo sa hedi sa si piponpo pu jalo, lasi nanglitum tame nanglangdun-ikbomtha. Lalonte neli non paghor lutdampo pulo jo. Lasi nanglitum tame nanglangdun-ikbomtha ante. Non abang ke neli han an tun nangchepo pu al hedi. Lalo pini ke neli alu up-etlo jo, anpar ke neli non sa jun aphan alu pakora bonaiponpo pulo. Anpar ke non abang ke neli piyaj enponpo, birik sitame lep-etlo jo. Anpar ke dak tumpon thupo pu jalo, neli pangjirbomlo, alu sitame hedi up-et pen labang ke piyaj sitame jokdunlo, anpar ke birik sitame jokdunpo. Pini ke sa jun aphan lasi selamponpo pu jalo, anpar ke dhania jokdun-etlo, dhania powder abanglo labang ke, anpar ke jeera sitame masapso jokdunlo. Anpar ke tharmit sitame color aphan jokdunlo jo. Ingti sitame jokdun-etlo. Anpar ke neli mix pon-etlo. Non abang ke la beson thokthulo jo. Beson along sitame lang pen hani dunlo. Hani-etlo, anpar ke non neli bonaipon thupo. Jangthu sitame solo jo, anpar ke jangthu sitame solo. Anpar ke non abang ke neli la alu pakora hedi. Alu pen la beson he. La kam klem atum aphan hedi, mane sa pajun aphan sa er pen hedi. Si bonai piji pu, hala inut abang ke singjam long tho, amatsi ekdom birik paso pidaklo jo, mane he. Pulo puji ke. Su sese pacho nang pu jal hedi, amatsi non abang neli thiklaplo, pare ke lang pulo puji ke. Jangthu sitame so. Anpar ke lapu abang ke neli dak beson along pensi hani ponbomlo, pare jangthu solo amatsi jokdunbomlo jo. Asonsi neli fry ponbompo. Lapu abang ke ke-fry tanglo jo, mane hedi pu ingui ponbomlo hedi. Anpar ke labang ke tang-et penlo. Fry tang-etlo jo. Garam garam pakori di chome-o pu di jo. Tame tang-etlo, anpar ke la sitame dolang. Tangbomlo jo, anpar ke tangtanglo, pare neli chomat pon thupo. Garam garam pakori chekhang ni detlo, pare neli chomat ponpo di. Chome ne kason taste di ne ha. Super. Kemasa? Mane hedi birik sopiklo man, pulo birik dhania pajum sok ante. Kemasa no? Pare kam klem aphan sitame neli non thonam thupo pulo. Latum aphan sitame sa pajunpo. Garam garam pen hedi. Birik jo, birik langtha. Birik jok-o ma hedi. Neli tame singjam ma ekdom melang joi damplot pu jal hedi, amatsi birik sitame paso daklo. Neli. Bonai tang-etlo jo, pare kecho-an avelo. Garam garam hedi, chomepikpo jo di. Non ke neli sa thonponpo pulo. Sa thondampo, neli sa ersi dungponlo jo. Anpar ke kam keklem atum aphan pachopo pu jal hedi. Biscuit sitame bonaiverlo, biscuit sitame piverlo pu jalo, amatsi la hem bonai ahormu sitame piponpo pu jalo. Lalonte lapu ke junponbomlo, hem asor atum mane lapen kam keklem atumlo lahenlo. Kam keklem atumlo, nelitum hem, o mistri atumlo, lasa junbomlo. Anparke lapu lahenlo. O nelitum ahem mane non lom hedi klemponbom ahemlo. Tangte lang jo, chingvaibomlo hem asor lapen mistri atum hedi. Non abangke o ting kedip aphan anvetlo, lapu an abang tanglo mati di. Amatsi ting kedip aphan lahai si chingvaibomlo. Lalo nanglitum sitame nangthan-iktha, o ting hedi. Mathabomlo pi color si dipji ma pu, nanglitum sitame nangthan-iktha hurtha. Ting hedi pi color si meji ma. Pare non abangke lapu an tanglo, pare non abangke ting an dipponthupo pujalo. Lalo lapu abangke neli ako han sitame tunponpo pujalo, chana dal si neli hedi cooker along pasiponpo pujalo, alu lapen chana dal hedi. Pare langdungdunlo, pare malomsopo, dipponpluppo, pasipo. Lalo labangke men-et penlo. Up-etlo jo, cooker along pasi-etlo, non abang bilahi pen bhajiponthupo pulo. Masala tame ready laplo, pare lapu ne bhajibomlo. Aphrangsi bokbok hi bhaji paphranglo hedi, bokbok pangjir-et si la chana dal abang jokdun-thupo pulo. Bokbok abang ingjir-etlo, pare non abangke chana dal abang jokdunthulo jo. Pare pu ingvuiponbomlo. Lalo anparke karkloklo kemenpo. Kemen pulo jo. Dhania sitame jokdun prepo pujalo hedi, angnim aphan hedi. Sapsove sitame kecho aning pangsampo pujalo hedi, kam klem atum aphan sitame. Labangke neli beson pen tharmit si masapso pidunthulo, ingti lapen hani thulo. Anparke neli non abangke hipi si fry-ponthupo pujalo hedi. Hipi abang o leplaplo jo. Non abangke neli la sitame fry-ponpo. Fry-bomlo jo. Pini abangke ok abangke pipelo pujalo hedi. Amatsi neli lahai si tunpiponlo. Hipi fry-etlo. Pare lapu abangke sajana athi si neli leponbomlo. La sitame o alu pen hedi dry asapso bhajiponpo pujalo. Non lom ke season lo di sajana athi sitame. Neli ke lake favorite lo, ning dokpik sajana ahan hedi. Amatsi labangke alangdundelo pulo labangke. Bokbok sitame masapso dungdunlo, jokdunlo, bokbok sitame hedi. Anparke la sitame kemenlo jo, sajana ahan sitame. Non next labangke neli buti si, o, up si anparke fry piponlo, buti hedi. Ok ahan abangke avedetlo, amatsi la buti si fry piponlo. Lalo la-an henlo, tunlaplo jo. Anparke menlaplo, anparke hipilo labangke, labang tita kerela hedi, mo pen neli nangpaklangpon-tin-detlo, labang chutney, labangke pamo pen chana dal lo, anparke non abangke neli la-an si paklangpon-ik jo.